Eyio ya chigosori chi'echisukuru chi'echisokondari tosoa ase eligi ya National Super League ase eraundi y'emerongo etato na gatano na gatato na ey'omoerio y'eligi ya National Super League. Etimu ya Gusii FC nigo yakorete ne chinguru ase okoyebua etimu ya Kajiado chigori ibere ase rigena risegero. Nonya namo chitimu chionsi ibere nigo chiegetigwe eligi ase gose magega y'ogokora ase ribaga ria ikomi na kianda. Eyio netimu ya Gusii FC Yakorete ne chipointi emerongo ebere na isano na isato, chingaki etimu ya Kajiado yakorete ase ribaga ria ikomi na gatano na gatato ne chipointi emerongo etato na inye. Jina naitwa Calvin Suchieng. Hii game ya leo e, tumeicheza mzuri e, vijana wamejaribu kujituma na tumeweza kupata points tatu kwa goals mbili. Uh, tactically kwa first half vijana walianza wakiwa chini uh, eh, spaces hawako wanatumia vizuri, then after second half tukiongelesha, then tukirudi wamejaribu capitalize spaces na wamejaribu kuutilize hiyo chance yenye wamepata na wamepata hizo hizo bao mbili. Ah, nimelearn a lot uh, kwa hii msimu E, tumeona venye vitu ziko, lakini changamoto tumekuwa nazo mingi, otherwise timu ingekuwa mzuri but e, despite hizo challenges tumekuwa nazo, imefanya tumeweza kufika mahali tumefika, ingawa tumeshuka e, si mwisho wa Gusii, itaendelea kuwa.